Mana, it's time na. Come on. It's been 20 minutes. It's time to come back. Let's go na. Come on. Let's go. Baby girl. Wala ka na. Sanay ka na rito sa labas, ha? Come on. Let's go. Come. Come na. Let's go na. Come on. Let's go. Come. Uy. Halika na. Come on. Halika na. Bang, bang. Bang, bang. Halika na. Halika na, baby ko. Halika na, ako. Halika na. Halika na. Ay! Halika na. Ayan. Halika na. Halika na. It's time. Nasanay ka na. Hoy, Mono. Halika na. Ay, baby girl. Asan ka? Maglalaro na naman tayo. Mono. Mono, halika na. Halika na. Okay ni Nana. Mono girl, ang init ha. Mono, halika na. Go. Go inside. Go. No. No, backing up. No. Let's go. Let's go na. Go. Go. Mono. Halika na, bebish. Kunin ka na ako. Sige na, you need to learn how to go inside. Go inside. Go. No. Hi? Mono. Go, baby. Sige na, go inside na. Go inside. Ang init. Go na, go. Ay? Mono. Mono, halika na. Halika na. Mono. Hala. Mono, halika na. Come on. Pinapagod mo ako. Halika na. You have a lot of things to do. Halika na. Halika na. Halika na. Halika na, kako. Halika na. Halika na. Ay, okay na. Talaga. Ang kulit mo ha. Hindi na tayo lalabas ulit. Halika na. Go inside. Go inside na. Halika na. Halika na. Bruha ka. Halika na. Hindi tayo maglalaro. Halika na, bebish ko. Halika na. Halika na, no. Halika na. Hindi ako nakikipaglaro. Halika na. Come on. You need to learn how to go inside. No? Oh. Totoo ba? Uy. Halika na. Come on. Halika na. Come on. Okay, go inside. Go inside. Inside. Good. Go. You can make it. Go. Learn how to go inside. Good job. Hinihingal ako sa'yo. O, iniwan mo na ako dito.